Teh Ijan. Adanya di pinggir kota. Ini lenong amat sederhana, tempat kumpul dan lain-lainnya. Encang-encing penonton semua, pasang kuping biar jeli mata. Saksiin lenong ade di sini, Subur Jaya punya gaya. Lihat boleh kagak kudu mikir, kalau lucu boleh aja. Yang lestariin budaya. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini seperti biasa kita live streaming alias siaran Sunglang Langsung. Bersama Ocit Ubur Ubur. Ya, seperti biasa malam Sabtu ya, jam 9.00, walaupun telat sedikit tapi nggak ngapa-ngapa. Yang penting hari ini kita bisa komen-komen terus alias bamen-bamen badung bampak tingtung timpang. Seperti biasa di sebelah kiri saya nyaut Ada Dude Herlino. Alias Dude Dekil alias Bang Timbul Timbul. Yang kadangkala nyelam terus timbul lagi dan timbul lagi dan nyelam lagi dan Nyelam lagi. Sekarang timbul untuk selama-lamanya. Ya, mudah-mudahan Bang Timbul biar sehat panjang umur, menjadi seorang seniman sejati. Amin. Seni perannya mudah-mudahan bisa sukses, Amin. Bisa sampai ke layar lebar, Amin. Alias layar jembreng. Ah, Udah kayak pakaian ya. Iya. Nah, yang sebelah kanan saya adalah bontotnya Bang Ocit. Siapa dia? Seperti biasa kita komen-komen alias Alia, Alia, Alia. Nama asli siapa kamu, Dek? Alia Rahmawati. Alia Rahmawati. Alia Rahmawati. Rahmawati. Jadi ini salah satu apa namanya gadis jelita yang masih dikasih rahmat sama Yang Maha Kuasa. Kecantikan yang luar binasa. Luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Memang sengaja malam ini tiga apa namanya? Ya. Tiga apa namanya? Tiga apa ya? Tiga manusia. Tiga manusia. Tiga manusia. Artinya malam ini kita mau kongko-kongko alias konyol Alias ngobrol. Sambil ngebanyol ya. Alhamdulillah, pokoknya buat teman dan sahabat di Ocit Ubur-Ubur di mana saja berada di seluruh Nusantara, pokoknya di seluruh Indonesia. Malam ini emang sengaja malam yang begitu indah dengan bulan purnama yang begitu terang Dan juga bintang-bintang di ya, langit. Yang bertaburan. Iya. Juga ada planet-planet di sono yang lagi pada ngelihat malam ini kita mau live streaming. Ada planet Merkurius, Ada planet Pluto. Venus, Ada planet apa lagi? Mars, Mars. Jupiter. Jupiter. Nah, kira-kira gitu dah. Pokoknya banyak planet-planet yang lagi pada menyaksikan malam ini kita mau live streaming bersama Ocit Ubur Ubur. Alhamdulillah, Bang Timbul. Iya, Pak. Pokoknya kita doain buat teman-teman yang malam ini udah pada nongkrong, Iya. Udah pada standby. Standby. Buat seniman-seniman yang lagi pada nongkrong juga, Seniman yang lagi pada mau komen-komen, pokoknya ditunggu dah komennya. Dan juga para pedagang juga di sana ya juga banyak juga rekan-rekan kita, rekan-rekan Alia, Bang Ocit, rekan-rekan Bang Timbul juga semuanya ada di situ semuanya. Ada dong. Tukang dagang ada? Ada. Contohnya seperti tukang apa aja Ada tuh? tukang nasi uduk Bang siapa tuh biasanya? Bang Sapai Kemalaman. Iya. Ada Iya. siapa lagi Alia biasanya? Ada nasi kebuli apa nasi mandi? Oh, nasi kebuli Asam Bang kebuli. Reja. Oh, Bang Reja. Bang Reja. Alhamdulillah. Pokoknya juga buat teman-teman seperti Bandar Pisang juga Oh iya benar. Yang ada di Mana? Di Pasar Indo. Pasar Indo. Iya, Pasar Indo. Pokoknya teman-teman kita yang malam ini lagi pada nongkrong punya buat keluarga besar STM Sudirman, buat keluarga besar seniman Betawi, buat teman-teman di Paski, buat teman-teman pokoknya di mana saja berada, juga teman-teman kita yang berada di daerah Pandeglang. Iya. Pandeglang yang ini malam pada bamen-bamen alias mau pada apa namanya nongkrong-nongkrong Iya. Bersama kita bertiga. Pokoknya kita bacain sampai kelar dan buras malam ini. Iya, buras. Iya. Dan juga kita doain buat rekan-rekan kita, teman-teman kita biar pada sehat. Amin. Tambahkan juga rezekinya. Amin ya Allah. Amin. Pokoknya Amin. biar pada berkah semuanya. Amin. Dan jangan lupa nanti tanggal 2 2 November kita doain buat rekan kita Bang Timbul dalam acara lamarannya supaya mudah-mudahan dikasih kemudahan semua. Dikasih kelancaran. Mudah-mudahan kita doain Bang Timbul menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Pokoknya langgeng berumah tangga sampai akhir ini. Gue sedih nggak tuh gue. Sedih karena terharu. Utang lu belum dibayar sama gue. Belum bayar utang kan? Pokoknya nanti bisa di live streaming di Ocit Ubud juga. Bisa ya, bisa ya. Iya. Seperti Oke. kayak Rizky Bilar. Oke, Rizky Bilar ya. Rizky Bilar dengan Lesti Kejora. Iya, ini kayaknya kayak si Bedul. Nggak apa-apa, Mak. Nggak apa-apa. Pokoknya mudah-mudahan Bang Ocit ada waktu kita live streaming buat Bang Timbul biar tahu nanti buat ngunduh mantunya atau metik mantunya kita bagaimana. Pokoknya kita nggak tahu. Pokoknya Timbul malam buat acara resepsinya kita bikin heboh dah, Bu. Heboh. Pokoknya tenang, Bu. Tenang aja, kalau selama ada Bos Ocit udah pasti heboh. Udah pasti dah. Pokoknya nanti acaranya kita bikin meriah. Ya, mudah-mudahan Bang Timbul doanya biar pada sehat panjang umur Amin, deh. amin, amin. Dan alhamdulillah malam ini juga Bang Timbul, Apa, Pak? kita nih berada di depan, apa yang ada di muka kita ini adalah Apa? Madu Bajaka. Waduh. Nah, ini Madu Bajaka ini adalah sponsor utama malam ini. Alhamdulillah kita udah lama-lama kita live streaming, jadi akhirnya kita ketemu juga yang namanya ini Madu. Madu apa? Madu Bajaka. Ah, Madu Bajaka atau Instagramnya adalah apa ya? Nabawi Herbal Official. Nah. Di situ Ini bisa kali di follow. Follow ya. Di Pengen follow. pesan, pengen cara badan yang kurang fit atau gimana, tinggal pesan aja di Madu Bajaka. Di mana Instagram, Neng? Di Nabawi Herbal Official. Nah, juga nanti yang mau pada perlu mau pesen dan segala macem, ini langsung ada di nomor telepon di bawah ini nih ya, Bang Ega. Di bawah ini ada teleponnya ya, ada nih tuh. Nomor teleponnya ada tertera. Tertera. Alias nontot, alias nongol. Pokoknya yang mau pada pesan ini madu Bajaka, ini madu adalah madu berasal dari akar Bajaka Kalimantan. Wow. Kalau daerah Kalimantan ini benar-benar fenomenal. Fenomenal. Waduh, pokoknya sebelum kita sakit parah, minum ini mudah-mudahan dengan seizin Allah bisa sembuh. Gitu. Juga teman-teman yang pada nongkrong di Setu Bojong Sari seperti Bang Dulo, ada RT Herman, ada RT Makmun. Pokoknya teman-teman kita yang pada nongkrong di sono, kita doain biar sehat panjang umur dah. Amin. Amin. Dan malam ini seperti biasa kita nggak usah banyak cincong-cincong. Ini banyak banget yang udah pada masuk ya. Alhamdulillah udah banyak. Ribuan. Ribuan ya? Ribuan. Ribuan. Langsung aja kita bamen-bamen badung bampak tingtung timplang. Bamen pertama untuk Alia, Alia, Alia. Alia. Assalamualaikum dulu Al. Assalamualaikum nih katanya dari Kesabet Channel pertama ya Cang, kata dia gitu. Pertama Kesabet komen. Channel Kesabet. yang kemarin malam yang kemarin kita undang di live streaming kita. Kesabet Channel. Kesabet Channel biasanya nongkrong di Bogor ya, jadi kesambet ya. Itu kesambet. Oh, kesambet itu mah ya. Ini Kesabet Channel. Kesabet. Ah, kesabet juga ada juga kebentur. Nah, kalau lu juga bukan kebentur. Apa? Kejedot. Benjol. Nah, pokoknya teman-teman di Kesabet Channel kita doain biar para sehat semua dah. Amin. Amin. Ini teman-teman di persilatan. Persilatan ya. Iya, MS Jalan 6 pokoknya mudah-mudahan pada berkah dunia akhirat. Amin. Amin. Bamen kedua Alia, baca lagi nih. Lagi. Bang Timbul. Dari Bino. Kedua Kang. Wow. Oh, Bino yang kedua, Yang Kang. kedua berarti dia. Berarti kita Kang, nah ini Kung, jadi Kung. Kang Kung. Iya. Ini dari Kesabet Channel lagi. Ya, Katanya Alia, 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 Alia. Alia. Berarti dia kangen tuh Kesabet Channel tuh. Kangen ya. Oh, Iya. kemarin udah ketemu ya? Udah Udah. ketemu. Kayaknya pertemuan pertama bikin Apa? berkesan kepada dirinya. Pikir bukan berkesan pada dirinya. Dirinya udah berkeluarga. Bininya bentar lagi mau lahiran. Pokoknya kita doain biar selamat dah kelahirannya nih ya Amin. buat istrinya Kesabet Channel. Iya. Ya. Ini dari guru baik. Siapa tuh? Guru baik katanya amin. Bu. Oh, guru baik. Amin ya robbal alamin. Langsung lagi Ini dari Nengsi Ramadhani. Nengsi Ramadhani. Assalamualaikum Bang Ocit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Kampung Bojong Sari, Jatisari, Jati Asih, Kota Bekasi. Oh, Jatisari, Kota Bekasi. Malam ini pokoknya ke Bekasi dong. Apa artinya? Amat kenal banget sih. Ah, kira-kira Katanya gitu. ke Bekasi. Apa tuh? Semoga Bang Ocit Panjang umur sih. Oh, kalau begitu ke Bekasi. Apa? Mudah-mudahan banyak rezekinya sih. Amin. Oke. Dari siapa Alia? Dari Nasrullah 123 katanya assalamualaikum bang, sehat selalu, semakin sukses. Amin ya Allah ya Rob. Dari siapa lagi? Dari Banggang Prakoso katanya assalamualaikum Cang, dari Pasir Putih nih, doain saya supaya cepat sembuh dari cedera patah kaki saya. Oh, Pasir Putih. Buat Bang apa tadi? Bang Banggang Prakoso. Bang Banggang Prakoso. Oh, dia lagi cedera kaki, Lagi mungkin cedera dia habis main kaki. bola kali. Bisa Bang Ocit. juga. Kita doain aja yang buat Bang Prakoso yang cedera mudah-mudahan biar cepet sembuh. Amin, ya Allah. Diangkat penyakitnya, pokoknya disehatkan badannya. Amin. Supaya lebih sehat lagi buat Bang Prakoso. Banggang Prakoso. Banggang Prakoso nih, minum madu bajaka sebelum penyakitnya parah. Ini buat tambah stamina. Nih tuh. Nih ya, nih. Nih Bang Banggang, ini namanya madu bajakah ya. Pokoknya supaya penyakitnya jangan sampai parah, minum ini nih. Mudah-mudahan dengan seizin Allah bisa sembuh, Amin, bisa ya Allah. tokcer Amin, ya lagi, Allah. bisa ngacir lagi. Iya. Kira-kira begitu. Bisa blegedut lagi. Ya, langsung aja. Yang keberapa? Lanjut lagi dari Fixo, Terebi Channel, katanya Bang Ocit katanya gitu. Oke, Bang Ocit berarti Ocit kita nyautin apa tuh? Apa? Oh. Apa? Oke. What? Why? Pakai bahasa Inggris. Iya, what? What are you doing? What? Hidung lu kesangkut kawat. Ini dari Papa Jola, Papa Jola. Papa Jola. Assalamualaikum Bang Ocit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada salam nih dari Rohman dan Raka. Rohman dan Raka. Rohman dan Raka dari? Katanya ke Bekasi, Bang Ocit lucu banget sih. Aduh, terima kasih kalau gitu ke Bekasi. Ya. Supaya lebih dekat lagi. Nih, pesen madu baja kasih. Nih, sebelum penyakit kita parah nih. Buat Papa Jola suruh mesen Langsung aja kalau memang kita mau pesan di Instagramnya. Instagram apa tau, Neng? Nabawi Herbal Official. Nabawi, Bisa di-follow. nah, Nabawi Herbal Official Ya. bisa di follow di Moskow. Asik kan? Asik. Dan siapa lagi Alia? Makanya yang malam ini kita gencerin baca karena gaji kita dari Madu Bajaka. Waduh, kita Waduh. kudu semangat. Semangat ya. Pokoknya buat Mbak Putri yang dari Arman, Ya. ini tinggal di Arman, ini salah satu manajemen yang dari Madu Majaka. Mudah-mudahan kita doain malam ini dia mau ngecun dari ngelihat kita nongol bertiga. Waduh. Mudah-mudahan dia sehat panjang umur. Amin. Amin. Langsung aja. Lanjut lagi dari Zainuri Joki, katanya mantul. Oh, Mantul, katanya mantul. alias mantap, betul. Lagi dari Juragan Madu 03, katanya assalamualaikum Cang, Juragan Madu hadir. Oh, ini Juragan Madu. Ini Juragan Madu juga. Ini Juragan Madu dari Pandeglang. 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 Nah, Pandeglang namanya Bang Ade Saipul. Juragan Madu deh ya. Juragan Madu Saipul nih, kita doain keluarga yang di sono. Pokoknya kita doain biar pada sehat panjang umur. Amin. Insya Allah besok nih kita mau meluncur ke sono nih, Bul. Waduh. Ke daerah Pandeglang. Insya Allah besok mudah-mudahan nggak ada halangan. Amin. Kita nongol di Pandeglang. Pokoknya kita mau silaturahmi ke sono. Mudah-mudahan pada berkah dah. Amin ya Allah. Semuanya. Lanjut Neng untuk Bamen berikutnya Badung Bampak Ting Tung Ting Plang. Ini dari guru baik lagi. Dari zaman sungguh terlalu sampai ke ubur-ubur, Bang tetap lucu atau gitu. Wow. Guru baik ya. Guru baik. Siapa guru baik itu? Kurang paham saya. Namanya Bang Randy mungkin. Oh, Bang Randy. Iya. Kata dari zaman sungguh terlalu. Oh, zaman. Zaman. Oh, zaman sungguh terlalu. Oh, berarti zaman sungguh terlalu. Kata Bang Ucu makin lucu aja kata gitu. Amin ya robbal alamin. Bang Jaman kita kasih tahu nih, malam ini di depan kita ini ada madu bajaka. Madu ini dari Kalimantan. Ya, mudah-mudahan kalau kita minum ini yang penyakitnya belum banget bisa disembuhkan. Tentunya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Lanjut lagi nih, Bang. Lanjut lagi. Banyak nih Bang yang pada komen malam Banyak ini. banget. Widih. Dari Amoriadi. Amoriadi. Udah ngejedok dari jam 7 tadi, Cang, atau gitu. Udah ngejedok. Kalau aku tadi bilang tuh ngejedok tuh. Ngejedok apa sih, Cang? Nah, ngejedok itu duduk. Duduk ya? Duduk. Sambil nunggu. Udah mantengin gitu Udah mantengin, terus udah apa sih? Udah kalau kata kita anak sekarang Udah mah nungguin. Udah nungguin, Dari betul. jam 7 sampai jam 9 udah habis berapa ubi tuh kira ya? Hah? Udah berapa berapa ubi? Itu bukan ubinya doang, tapi daun-daunnya dimakan udah. Waduh, ini dari Bas Gimbul. Bas Gimbul. Ya, woi, sip atau gitu. Wah, Bas Gimbul Dia ya. lagi teriak, woi, sip atau gitu. Oh, Bas Gimbul itu berarti saudaranya Bas Bas Timbul. Iya. Ini dari Muhammad Akib Mutar atau gitu. Muhammad Akib Mutar. Ya, salam doang Siap. katanya oke. Siap. Ini dari Muhammad Sapei. Muhammad Sapei. Assalamualaikum Bang. Ocit, saya Mbak Rurah Odi Iyas. Kapan live di Jampang bareng sama Bapak Haji Bolot? Oh gitu, ke rumah Bapak. Ini siapa namanya tadi? Muhammad Sapei. Bang Muhammad Sapei. Ya, dari Jampang. Ya, tentunya dari keluarga besar Lenong Sinar Baru. Iya. Pimpinan Bapak Haji Odi atau Lurah dari Jampang. Iya. Malam ini yang udah pada nongol, ya pada nungguin. Iya. Kita doain mudah-mudahan biar pada sehat semua. Amin. Biar pada kewarasan semua, ya. Pokoknya salam kenal dari Ocit Ubur-Ubur yang malam ini tetap setia ngenemenin teman-teman di mana saja berada. Terutama sekali Bang Muhammad Sapei. Muhammad Sapei. Salam dah buat Bapak Haji Bolot ya. Mudah-mudahan biar sehat selalu. Amin ya Allah. Itu adalah legend Betawi Legend luar biasa. sama Pak Haji Mali. Ya, kalau kita campurin berdua tuh mereka itu ibarat emas kayak 24 karat. Iya enggak? Benar. Itu udah kayak gelas sama tatakan. Luar biasa. pokoknya. Luar binasa. Itu salah satu legend di Pepesan Kosong. Mudah-mudahan doanya biar pada sehat semua. Amin. Karena itu adalah aset Betawi yang harus kita apa namanya ya? Kita kalau bisa mah kita apa ya? Ada yang nurunin, ada regenerasinya. Bapak Haji Mila kan udah ada. Iya. Cucunya juga ada ya. Cucunya ada. Pokoknya mudah-mudahan kita doain di sana biar pada sehat semua dah. Amin. Amin. Berikutnya dari Dari Saipul Bahri katanya Assalamualaikum Juragan Madu Pandeglang hadir mantul sehat sehat Cang Ocit dan tim katanya. Juragan Madu Saipul Bahri. Iya betul Neng? Betul. Saipul Bahri jualan Juragan Madu. Pandeglang. Waduh, pokoknya madunya itu bener-bener apa ya? Bisa dikatakan mantep juga deh. Mantap. Pokoknya teman-teman yang berkarya di usaha madu, mudah-mudahan kita doain biar laris manis Tanjung Kimpul. Apa artinya? Ya, artinya dagangannya habis, duitnya kumpul. Emang abang pada zaman sekarang kan zamannya pandemi ini nih, kalau minum madu juga buat sehat badan kita ya, buat stamina kita juga bagus kalau minum madu. Nah, gue denger-dengar tadi suara lu agak bindeng-bindeng. Agak bindeng nih ya. Nah, gini aja dah, kalau emang suara agak bindeng, Iya. ini gue kasih tips bentar. Kop, ini sebelum penyakit lu parah, ya gak? Jangan jadi disumpahin parah, Pak. Bukan, sebelum penyakit lu nanti merembet kemana-mana. Ngejalar ya. Ngejalar ini gue kasih. Gue kalau bukan lu, gue gak kasih tahu, Bul. Ini masih disegel tuh. Masih disegel. Masih aman berarti masih ya? aman tuh. Karena Ini malam kira-kira harganya berapa duit, Abang? Sebotol kalau ini. mau butuh ini langsung aja di Instagramnya Di mana, Nabawi Official. Nabawi Herbal Official. Nabawi Herbal Official. Banyak testingnya juga dia di Ini situ, sebentar. Pak. Ya, ini biasanya khasiatnya buat apa jadi khasiatnya ini? Ini khasiatnya Ya. sebelum penyakit kita parah minum ini. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini saya cobain Abang ya. Ya, Ini soalnya bismillah dulu. suara saya agak-agak bingung dikit. Minum dulu deh. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana rasanya? Manisnya luar biasa. Manisnya luar biasa. Madunya manisnya luar biasa. Kalau saya Pahitnya luar biasa. Oke, jadi ini benar-benar enak Abang. Hah? Enak, enak. Asik kan? Pokoknya ini dari akar Bajakah Kalimantan yang fenomenal. Waduh. Kalau kata kita mah yang udah terkenal. Tuh begitu. Nah, juga buat teman dan sahabat masih ada lagi yang bawain bamen silakan. Masih Siapa ada. ya? Dari Dewa Amor katanya singkong ngocol masih ada Cang kata dia. Singkong ngocol. Singkong ngocol. Singkong yang begitu dikukus matangnya belum penuh. Belum penuh. Jadi kalau kata kita mah setengah mateng. Oh, kalau digigit bisa mental. Ya nggak gecol, nggak gecol. Seperti nanti lo tanggal 2 kan bakal nggak gecol. Alias bawain duit maksudnya. Bawain duit. Iya. Dari siapa lagi Alia? Lanjut Bang. Oh, dari Saipul Bari lagi. Katanya Alia, Alia, Alia. Alia. Alia ternyata banyak fansnya juga. Banyak dong. Banyak dong. Sapa dong buat fans-fansnya Alia dong, sapa dong. Siapa? Halo. Emang kalau Alia cakep ya? Ya, cakep dong. Mirip gak Bapak? Sebenarnya begini ah, Mirip gak? Kalau dibilang mirip tapi kagak mirip. Lah, coba. Tapi emang anaknya ini gimana sih emang ya? Jadi gini, sejarahnya Alia ini dikasih tahu sebelumnya nih. Ini sejarahnya Alia lahir. Dulu Bang Ocit ikut di salah satu sinetron namanya Bajai. Oh, Bajai. Nah, judulnya Bajai, ini produksi Aswendo. Nah, ini pemeran Bajai ini ada salah satu tokoh seorang ibu, seorang perempuan namanya Alia. Alia Rohali, tahu kan? Oh, Alia Rohali. Nah, ini salah satu bisa dikatakan senior kita di dunia sinetron. Jadi nama tersebut kita apa namanya? Kita taruh di anaknya Bang Ocit. Nama mudah-mudahan rezeki juga bisa berkah, Amin, ya Allah, amin. menjadi anak yang soleha. Amin. Gambaran seperti itu, Bul. Gitu. Itu harapan dari orang tua. Ya? Harapan dari orang tua. Pasti semua harapan dari orang tua semuanya baik-baik aja, Bul. Amin, amin. Lanjut aja bamen-bamen Badung Bampak ting tung ting plang. Ini dari Dewa Amor. Nah, OTW ah ngerambit mabuk. Weh. Madu kali, mungkin madu, Madu. kali. Oh iya, oh mau beli madu Iya, kali dia ya. Kayaknya mau Madu kali begitu. dia. Kayaknya mah langsung tuh. Pokoknya buat Bang Amor yang mau butuh teman-teman di apa nama di Lumbuk, langsung aja nih ya. Di mana, Bul? Instagramnya Hmm? Nabawi Herbal Official. Nah, Nabawi Herbal. Herbal Official. Langsung aja ke situ Instagram itu. Iya. Ya, Itu pasti pokoknya. banyak-banyak testingnya, dia udah ada testingnya juga. Udah. Testimoninya dia udah ada. Ah, Ini dari Empok Menor Boto. Kok Menor Boto. Tahu Empok Menor Boto siapa? Siapa? Nek Gayu. Oh, Negai. Negayu. Paling boto itu dia di Bojong. Itu bukan apa namanya? Nek apa namanya? Negayung. Mega, Pok panggilan Menor, Pok Menor. Pok Menor Boto. Iya. Kata salam sehat buat Papi Ocit dari orang Boto Tuh. Kota Depok. Oh, Boto dia. Orang Boto. Kalau kita samperin, kita lihat orangnya bukan Boto lagi. Apa? Boncos. Kayak petasan ya. Tapi orang itu bener-bener baik tuh orang. Baik ya. Kagak lagi lain tuh. Kalau ketemu di apa di wilayah Bojongsari, kerjaannya TikTok mulu. Grecek banget lagi. Apa aja dibuat TikTok. Kadang-kala jualan macam kayak apa sih? Apa? Makanan-makanan yang ringan, Ayam. ayam, Ayam pilet. ayam pilet. Itu dibuat TikTok juga. Gila. Oh, iya. Pokoknya mantap dah buat Negayung, mudah-mudahan usahanya lancar. Amin ya Allah. Amin. Nenek Gayung mau pada perlu nih ya, nih langsung aja nih madu bajaka sebelum penyakitnya parah. Lu denger-denger penyakit lu parah ya? Main TikTok mulu. Nih langsung nih beli ini nih. Pokoknya yang pada perlu, yang pada mau pesen langsung aja di Nabawi Official. Nabawi Herbal. Nabawi Herbal Official. Oke. Nih, lanjut Abang. Yuk. Dari Rido Ibu. Assalamualaikum, Ustadz Gele hadir Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Ustadz Gele yang ada di Yayasan Yapayana. Luar biasa Ustadz Gele. Ini jamaahnya subhanallah, anak pesantrennya kurang lebih ada 250-an gitu anak-anak santri, anak yatimnya. Nah, insya Allah mudah-mudahan nih buat Ustadz Nawan dengan dikelilinginnya anak yatim piatu mudah-mudahan hidupnya jadi berkah. Amin ya Allah. Amin. Nah, mungkin buat para dermawan yang pada mau beramal soleh langsung aja ya ke Ustadz Nawan atau yang punya yayasan Yapayana Ya, Pak. untuk wilayah Rawakalong. Rawakalong daerah Atau Depok nanti iya atau bisa menghubungi langsung ke Ocit Ubur Ubur. ya. Coba, Ali ya. Langsung bamen bamen badung bampak ting tung ting plang. Dari Usi, Assalamualaikum Babe Ocit, sukses terus ya katanya. Amin ya Allah. Amin. Usi ya? Usi, dari Usi. Usi. Wah, Usi kayaknya istrinya Andika Pratama. Nah, Itu Usi ini. ini kalau itu Usi Sulistiawati. Usi Sulistiawati. Kalau ini Apa? bukan kalau itu kan Usi Sulistiawati, apa Sulistiawati Iya. istrinya Andika Pratama. Andika Pratama. Kalau ini suaminya Usi juga, Usi juga. tapi Andika Prat Pret Prot. Aduh. Iya, langsung Lanjut langsung. lagi dari Juragan Madu lagi nih, katanya Cang munarohnya mana Cang katanya gitu. Wow, Munarohnya tergantung aja. Tergantung. Bisa ada di bangku, bisa ada di bale, Itu Manaro. Bisa aja, ah. Itu Manaro. Bisa juga renang di cangkir kali. Itu Manaro. Pokoknya buat Saiful Bahri di sono, buat saudara-saudara kita di sono, pokoknya teman-teman kita yang udah pada nongkrong di sono, kita ucapin met kenal bersama Timbul ya, orang yang paling ganteng se Gandaria. Gandaria atau di Keramat Ganceng, ini paling ganteng banget. Juga Alia. Orang yang paling cantik. Ah, pokoknya malam ini kita bamen-bamen dah. Dari Ya. siapa Alia? Lanjut lagi dari Dewa Amor katanya mau kenal yang namanya Bang Ega nih, nongol dikit Bang Ega. Bang Ega. Bang Ega nggak usah Bang Ega. ditongolin. Emang apa? Emang Bang Ega ini adalah sutradara dan produser. Waduh. Waduh. Jadi malam ini pelaksananya dia, produsernya dia, Bang Engga, dut-dutan dan dibantu sama krunya. Siapa? Apa? Semut dit-ditan. Emang kalau Bang Ega dia orangnya maluan, dia nggak mau Iya. di publik gitu ya? Iya. Di sini juga emang apa namanya kru-kru kita di sini kurang lebih ada sekitar 7 orang. 7 orang. Mm-mm. Luar biasa. Jadi malam ini yang pada ngendos, kita ucapin banyak terima kasih. Mungkin Amin. teman-teman kita tunggu aja endosannya. Pokoknya mudah-mudahan yang pada ngendos di sini, yang pada naruh barang di sini, mudah-mudahan biar laku laris manis Tanjung Kimpul. Amin, amin, amin. Barangnya habis, duitnya kumpul. Dari siapa Alia? Dari lanjut lagi dari Abis Smith Official katanya hadir. Oh, Abi Smith Siapa itu? Official. Ini adalah yang punya toko HP di Iya, Senayan. HP, bener. Wow. Nah, termasuk ini HP yang sekarang ini lagi buat siaran langsung. Ini dari dia pribadi, alhamdulillah. Cuman duitnya dari Haji Julfikar. Ini buat Abi kira-kira kirim ke Bang Bul kapan? Nah, udah pasti tuh. Ini bukan bercanda. Iya. Biasanya kalau Bang Abi itu kalau Bang Timbul udah ngomong gitu, kupingnya udah gatal aja deh. Soalnya handphone Bang Bul kadang-kadang ini suka-suka rusak gitu. Ah, Iya. paham. Paham. Karena rusak, Iya. muka lu juga rusak. Enggak. Bul, emang dia asik, Bul. Iya. Macam kayak Daus Mini udah dikasih HP. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan Abi Smith yang kita malam ini kita Hadir. sebut-sebut nih Iya. hadir di channelnya Ocit Ubur-Ubur ya. Nggak ngapa-ngapa ngendos HP di sini untuk bertiga. Mungkin harganya agak murah-murah aja. Kira-kira berapa duitnya, Bang? Ya paling standar aja sih. Oh, harga Alia yang 25 25. juta nggak apa-apa. Abang Ocit. Sama juga 25. Saya juga 25. Ya, 20.000 yang aja. 2.500 dah. Yang Ya. kedap kedip. Tapi nggak apa-apa. Mudah-mudahan usahanya Bang Abi kita doain biar lancar. Amin, ya. Langsung aja. Dari siapa lagi Alia? Dari Diana Heriana katanya, wah masya Allah Bang Timbul semoga diberi kelancaran ya Bang. No, Amin, ada doanya ya no. Allah, ya Rob. Amin, amin. Tuh, Bul. Ini Diana termasuk ponakan Bang Ocit juga ya. Diana Daeng Pakja Dia juga lagi mengandung. Mengandung. Mudah-mudahan diberi kelancaran juga, Amin. diberi kesehatan bayinya. Amin. Ya mudah-mudahan biar sehat nih. Sebentar lagi berarti Engkong Ngaru bakal jadi engkong. Jadi engkong Bang Ocit jadi Engkong juga Engkong dong. juga, ya. Kan engkong di sini udah punya cucu Iya, atuh. cucu atuh ya. Nah, lu baru calon lu. Iya, calon arang lu. Siapa lagi Alia? Itu Bang. Oh, dari Abi Smith Official lagi. Udah. Hadir datanya, hadir lagi. Nah, kalau hadir buru-buru nih ya. Bang Abi, ini nggak usah banyak cincong nih ya. Memang malam ini kita ngendos nih belum begitu banyak, tapi alhamdulillah yang pada ngendos di sini laris manis Tanjung Kimpul deh. Jadi teman-teman dan sahabat, ini Bang Abi ini kalau yang pada mau butuh HP langsung aja di Senayan. Namanya tadi Abi apa? Abi Abi Smith. Smith Official. Ah, itu HP-nya banyak dengan merek segala macem dah. Pokoknya mantep banget dah, keren abis. Suaranya juga ngejeger. Jeger. Alhamdulillah Bang Ocit begitu gaul sama Abi Smith, HP langsung dikasih. Tuh satu. Mohon duitnya dari Haji Zulfikar. Halo, Abang Abi. Bang Abi Iya. Smith, oke. Saya Timbul. Iya. Pokoknya kasih ya, Be. Be. Be jangan belaga miskin, Be. Ya, kasih 3 ya, Be ya. Langsung. Langsung Neng baca, Neng. Ini dari Yuliana. Yuliana. Mm-mm. Assalamualaikum Abang, Alia, Mang Udi sukses selalu, Gandaria hadir. Amin. Semua keluarga besar Baba Haji Nini kumpul. Salam Amin. buat keluarga besar Makassar selalu hadir. Amin. Waduh, Buat keluarga Makassar dari keluarga Nyengkong Daeng ya. Kong Daeng. Ya mudah-mudahan kita doain yang ada di sono yang sekarang udah pindah alam, doanya mudah-mudahan biar husnul khotimah. Amin ya Allah. Kong Haji Nirin juga biar husnul Amin, ya khotimah. Terus Kong Ciking bin Muhamim, Haji Nari binti Naong, terus Kong Kumpul, Mamani, itu adalah penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Langsung aja Alia, Alia. Alia. Dari lanjut dari Abi Smith lagi nih katanya Assalamualaikum Bang Ocit. Oh dia dari salam dari Alsacel, Alsacel. Oh iya, Nama ininya, nama konternya. Konternya Asasel. Alsacel. Alsa Sel. Alsasel. Nah, teman-teman dan sahabat yang pada butuh namanya HP, ini langsung aja ke Asasel atau ke Abi Smith official ya. Coba jangan Alsacel. Asasel ya. Oke. Dan siapa lagi Alia? Dari Nia Aprilianti katanya Alia Alia Alia. Katanya Nia gitu. Aprianti Tahu siapa? Atau Poni. Alias Bang Bang Dian. Bang Dian. Iya, itu adalah suami istri yang benar-benar apa sih kalau kata kita setia. Suami dan istri benar-benar pada setia semua. Pokoknya kita doain juga buat Ponia, buat Bang Dian, biar cepat punya keturunan. Amin ya Allah. Ya. Doanya yang terbaik, mudah-mudahan cepat keturunan yang baik, keturunan yang menjadi keturunan yang soleh dan soleha. Ya. Amin ya Allah. Ponia doain dari sini nih Ponia sama Bang Dian dari Alia Alia Alia. Siapa lagi Alia? Dari Muhammad Dandi, Assalamualaikum, salam hormat dari Bolang Kang Ocit, pokoknya good day. Oh dari siapa nih? Dari Muhammad Dandi. Dandi. Muhammad Dandi. Pokoknya salamnya good day. Jadi ingat sama sinetron Mat Kriwil. Mat Kriwil. Ah, ya memang belum rezeki ya, rezekinya baru sampai 13 episode, tapi sangat mengharukan banget. Jadi tuh di salah satu PH namanya Perona, kita bikin sinetron namanya Mat Kriwil, itu kekeluargaannya bener-bener nyatu banget. Luar Bu. biasa Bang. Luar biasa. Jadi dari mulai kru, sutradara, pemain itu nggak pilih kasih, semua rata. Alhamdulillah itu. Mudah-mudahan kita bisa ketemu lagi di judul yang beda dengan pemain yang sama. Ya, teman-teman juga pokoknya seperti Mbak apa namanya Nova Soraya, juga buat Farida Rajak, juga buat Bang Aden, Aden Bajai, juga buat Bang Pam Pam. Tuh. Pam yang badannya kecil ya. Iya, juga buat Bang buat Mo Eno. Ya pokoknya buat teman-teman yang nggak disebutin satu persatu, pokoknya doanya biar pada sukses, biar pada sehat semua dah. Mudah-mudahan kita bisa ketemu dengan judul yang beda dengan pemain yang sama. Dengan PH yang mantep yang namanya Perona. Perona. Iya. Jangan lupa nih untuk teman-teman di Perona, ini ada madu bajakah. Nih sebelum penyakit kita parah minum ini nih ya. Mudah-mudahan setelah kita minum sehat walafiat, berkah selamat. Amin. Ya, buat Mbak Putri udah diiklanin nih tuh ya. Banyak bener yang iklanin. Pokoknya nah apa namanya ya? Nabawi Herbal Official. Nah, Nabawi Herbal Official Instagramnya. Lanjut. Lanjut dari Bang Abi lagi nih, katanya Bang Ocit ditunggu ngopi bareng lagi ya, sukses selalu katanya. Oh, ngopi bareng lagi ditunggu Bang Abi, ngopi. Jangan lupa ajak saya. Ya, ngopi. Pokoknya tenang aja, Bul. Dapat loh HP-HP boncos mah. Enggak apa-apa, enggak apa-apa, Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Dari siapa lagi Alia? Dari Lucky Pian Bogor hadir. Oh, Lucky Pian Bogor hadir. Masih banyak nih. Masih banyak. Waduh, ngebadek. Baca lagi, Neng. Baca bang lanjut. Dari Juli Japra. Oh. Juli Japra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buat abangku sehat selalu dan makin sukses. Oh. Nah, saya mewakili Ikatan Beksi Seluruh Indonesia atau IBSI. Oh. Warisan silat leluhur dari tanah Betawi. Waduh, buat Bang Juli Japra yang mungkin malam ini bertugas di Bogor, ya. Pokoknya Bang Juli Japra buat bersama anak-anak Sanggar, juga buat anak-anak Beksi di seluruh Indonesia, ucapannya sehat dan walafiat. Amin. Dan ketemu lagi di Ocit Ubur-Ubur. Dan titip salam buat Bang Juli Japra, buat teman-teman Sanggar di seluruh Indonesia, terutama sekali buat perguruan Beksi Betawi. Ya. Ya, benar. Nih, madu bajakah. Jangan lupa nih ya. Pokoknya mantep dah. Ya. Ini Asik. dari Ahmad Saichihu. Oh, Sihu. Assalamualaikum Bang Ocit, Kang Timbul alias semoga pada sehat ya Bang. Amin. Ya Allah. Ini Ihu ya? Sihu, Ihu. Ihu di sini. Ini dari Abi Smith lagi. Bang Ocit, manggil doang. Manggil doang. Pokoknya ngapa gitu dah. Langsung lagi Neng, dari gimana nih? Dari mana nih? Dari siapa lagi Alia? Dari Ahmad Saicu lagi nih, salam dari Ani Tang Ihu katanya. Oh, Ahmad Saihu, ya siap. Ya salam dah. Dia kalau nggak salah tanggal 2 juga mau ngisiin rumah. Oh. Jadi bebarengan sama Timbul yang bawain duit. Oh iya, ada acara juga, Bang? Ada juga nih mesin rumah. Katanya Abang Ocit ada hadir di sana. Malamnya. Malamnya, ya. Iya, nggak apa-apa kan Timbul nanti juga dibagi aja, Bul. Kan acaranya masih lama kan? Masih lah. Udah ngebet banget lu kayaknya, Bul. Ayo, dari siapa lagi? Langsung bamen-bamen, badung bampak, ting tung ting tlang. Dari Bang Abi nih lagi, Bang Ocit salam dari Alsasel. Wah, mau kita Alsasel, sebut iya. terus pokoknya. Aduh, disebutin mulu. Ini kalau disebutin mulu nih sampai meleleh. Waduh, ini kalau HP 3 agak turun bangetan nih Asasel. Abi. Lanjut. Dari Supriyanda, katanya Tanjung Barat hadir Bang Ocit, sehat selalu, amin ya Rob. Supriyanda Tanjung Barat. Tanjung Barat. Langsung Dari Sandy DPL 02, Assalamualaikum Bang Ocit, semoga sehat selalu, banyak rezeki, penuh berkah, Sandy Cilengsi, Desa Mampir. Oh, Bang Sandy yang pemesan kawas terbanyak dari Ocit Ubur-Ubur. Luar biasa. Pokoknya ditunggu pesanannya. Nah, ini juga kostum yang dipakai ini malam. Kita disponsori langsung dari HNK Cloth Official. Kayak gini tuh, Nah, Bang Bul. Bang Bul, ini Ocit juga ada Ubur-Ubur. ngasosi. Apa nih bacaan ngasosi nih? Ngaji, sholat, silaturahmi. Ngaji, sholat, Silaturahmi. ngaji, sholat, silat, silaturahmi. Silaturahmi. Ngasosi. Nah, mungkin teman-teman yang butuh dengan kaos ini yang lagi dipakai sama Bang Bill Bang atau Bul. Bang Ocit, langsung aja mau pesan di HNK Cloth. Cloth. Iya, HNK. Betul, Oke. HNK Cloth. Ini dari Sandy DPL 102. Iya, Bang Sandy. Assalamualaikum Bang Ocit, semoga sehat selalu, banyak rezeki, penuh berkah. Sandy Cilengsi, Desa Mampir. Iya, Bang Sandy Desa Mampir. Ini masih keluarga besar dari almarhum Bang Jen juga. Juga ada Bang apa namanya? Lurah Hormat Bang Prapto. Juga teman kita buat yang di sono Desa Mampir, doanya biar pada sehat semua dah. Amin. Ya Allah. Pada kewarasan. Amin. Kan begitu ya? Benar. Nah, lanjut lagi dari Ini dari Doni Chandra. Doni Chandra. Assalamualaikum Cang, Cinangka Wetan hadir. Cinangka Wetan Doni Chandra. Doni Chandra. Cinangka Wetan dari mana tuh? Cinangka Wetan. Iya, Lah, sono Wetan ya. Wetan. Iya dah. Pokoknya kalau ngulon ya ngulon. Ngulon lah Wetan Wetan. Ngidul, Iya, ngidul. ngidul ngidul. Ngalor ngalor dah. Iya. Ngidul, ngalor, wetan. Apa tuh? Ngidul, ngalor, wetan, kulon. Itu bahasa orang dulu itu, Bang. Iya, tengah-tengahnya adalah pancer. Pancer. 45 pancer. Iya, pancernya di mana tebak? Di mana? Kramat Gante. Iya. Langsung Kamera kita ngantuk. Apa Ngantuk. dong? Nguap mulu ya. Nggak ngapa-ngapa. Dia begitu jadi produser. Waduh, waduh. Tapi alhamdulillah YouTube-nya udah masuk, udah banyak. Alhamdulillah berkah. Cuman apa sih Timbul doang nih yang belum ngerasain. Belum Pokoknya ngerasain biar pada sehat. yang belum ngerasain di seblok. Ini dari Juli Japra. Assalamualaikum. Iya. Salam dari warga Kayu Besar, Cengkareng buat abang-abangku dari 12 sanggar yang ada di Kayu Besar. Tuh. Sehat selalu ya abangku. Wah, Bang Juli Japra, insya Allah nanti nih dari sanggar-sanggar Kayu Besar kita undang juga bakalan nih. Oh, Untuk kongko ngobrol bersama Bang Juli Japra. Pokoknya salah satu tokoh seniman Betawi, salah satu guru besar silat di apa namanya Beksi. Ya. Mudah-mudahan kita doain biar pada sehat Amin ya semua. Allah. Pokoknya salam kenal, salam rempug, ya. Pokoknya salam silaturahmi, Amin. biar kompak semua. Amin ya Allah. Anak Betawi sama Ocit Ubur-Ubur. Lagi dari Portgas de Aceh. Assalamualaikum Babe, Ane dari Cinere Depok. Wah, Oh, Cinere, Porgas Cinere ya. Portgas. Podcast Ini dari Dores Sugiandi Official. Dores. Assalamualaikum, selamat malam Bang Ocit, semoga sehat selalu. Ya, makasih. Amin. Dari siapa Alia? Lanjut. Tadi dari siapa? Dari Dores. Dores. Dores ya. Lanjut Dores. lagi dari Gugun, Cilebut Barat, Bojong Jengkol, mana suaranya? Oh, Gugun, Gugun dari Cilebut Barat, Bojong Oh, Jengkol, iya, mana Bojong. suaranya? Bojong Jengkol, mana suaranya? Bojong Jengkol. Itu kampungan dari Bang Ayung. Oh, Bang Ayung. Bang Ayung, iya Bang Ayung di Cilebut Barat, Bang Ayung apa namanya? Fahrur Roji Fahrul Roji. atau Bang Ayung Dut Dutan. Iya. Iya. Dia salah satu manajer dari Ocit Ubur-Ubur yang masih bertahan, yang masih kompak, yang masih setia nemenin kita di Ocit Ubur-Ubur. Pokoknya biar para sehat semua dah daerah Amin, ya Cilebut. Dari siapa lagi Alia? Dari Gores Sugiandi official lagi nih, pengen katanya pingin main ke rumah Abang Ocit sambil bikin nasi liwet, Bang. Wah, itu mantep tuh. Mantap, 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 mantap. Itu yang paling kita tunggu. Kita tunggu tuh. Nasi liwet itu berbagai olahan ada di situ, Bul, masakan. Iya. Maksudnya beberapa lauk kita tumplekin jadi situ, jadi satu. Ya. Pokoknya kalau nasi liwet makannya di bawah puun yang rindang, digelarin apa namanya Daun daun pisang, terus nasinya udah mateng, tumblekin di situ, lauknya masing-masing kita jajarin tuh. Kira-kira 4 meter tuh, Bul. Itu makan Ah. 4 meter. Ah, ngempanin kucing. Iya, kita Panjang amat itu. Ya artinya ntar teman-teman kan banyak pada Benar-benar. pada ngobrol. Boleh. Nah, itu salah satu kita pendekatan silaturahmi Benar. gitu. Maksudnya paham nggak? Paham. Oh, gua kira kagak. Kalau Sony tuh kagak. Kalau Sony ya. Dari siapa lagi Alia? Dari Juli Japra nih, katanya Abang kapan ya Aye bisa silaturahmi ke rumah Bang Ocit katanya. Nah, insya Allah mudah-mudahan buat Bang Juli Japra, abang kita nih ya, pokoknya teman kita ini adalah udah lama jarang berjumpa lewat darat, kita lewat udara mulu nih. Insya Allah hari Minggu, kalau memang abang mau silaturahmi, Bang Ocit tunggu dah. Ya, Di rumah sini. di rumah sini, Bang Juli Japra, buat teman-teman pokoknya di kayu besar ada 13 sanggar yang pada nongkrong di situ. Ucapannya mudah-mudahan salam kompak-kompak aja dah. Ya gak? Benar. Mantap. Kira-kira begitu. Mudah-mudahan aja nih kita dengan ada yang kongko begini, Bang Juli Japra udah nyiapin acara. Udah pasti dong. Kalau emang ini Kopita udah mulai renggangan dikit gitu kan. Mudah-mudahan aja nih makin dikit hilang, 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 hilang. Karena jangan sampai terjadi kita penyakitnya makin parah, penyakitnya makin tambah. Minum apa? Nah ini nih, madu bajakan nih, orang-orang kayu besar, teman kita ini ada temen yang alhamdulillah dia usahanya di madu bajakan. Nah mungkin yang pada perlu langsung aja ke Instagramnya mana Ai? Nabawi Herbal Official. Nabawi Herbal Official. Tapi bener-bener nyata loh Bang. Tadi saya pilek, begitu minum alhamdulillah pilek saya udah hilang ini. Alhamdulillah, bener kan? Bener, nyata Nah. banget nyata. Berarti ini alhamdulillah ini bukan karena obatnya. Karena kita keikhlasan hati kita, doanya nyampe ke Maha Kuasa, dikabulin. Alhamdulillah. Dari siapa lagi Alia? Lanjut, Bang. Dari Mantap Sukses kata, "Hai Bang." Siapa itu? Mantap Sukses. Hai Abang. Hai juga, Bang. Nah, Aduh. Ini dari Topan Channel. Bang, mana dua dayangnya Bang? Kok nggak ikutan? Wah, dua dayang. Iya. Oh, dua dayang Dua kemarin. ada yang kemarin. Kemarin Oh. Kemarin memang kita ada live streaming kita namain dua gas. Dua gas. Dua gas. Iya, artinya dua gadis. Dua gadis. Iya. Kalau sekarang Dua sekarang yang satu gad, yang satu dude. Gadis dan duda. oh nyariin gadis yang kemarin ya. Iya. Oke Bang Topan, pokoknya salam kenal aja dari Ocit Ubur-Ubur, pokoknya salam kompak aja dah. Mungkin ada pesan Alia buat teman-teman yang sedang malam ini berkarya, buat teman-teman kuliah yang lagi pada malam ini pada nongkrong, ngerjain tugas. Mungkin Alia punya Apa pesannya, semoga semangat walaupun di kondisi kayak gini kita tetap belajar, tetap berkarya, Benar. tetap semangat pokoknya, semangat. Iya. Semangat. Semangat. Karena memang namanya belajar mah bukan hanya yang gede aja, Betul. bukan hanya kecil aja. Yang tua usia lanjut masih belajar. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa. La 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 la. Nah, timbul ini belajarnya sekarang udah dewasa. Dewasa. Dewasa banget udah. Pokoknya asik, Bul. Pokoknya gurih buat timbul. Gurih ya. Ini dari Abi Smith official lagi. Ah, Abi mulu dari tadi. Ah. Harus dilestarikan. Apaan? Harus dilestarikan. Harus dilestarikan. Iya. Asasel. Nah, ini nih buat Abi, nanti setelah ini kita mau telepon ya. Setelah acara ini kelar, kita mau telepon masing-masing nanti mau perlu yang merek apa, modenya apa, langsung dikirim nih. Insya Allah mudah-mudahan. Amin, amin. Sama Abi Smith. Amin. Ini calon pengantin nih. Iya. Langsung. Ini dari Muhammad Akib Mutar. Muhammad Akib Mutar. Ya, assalamualaikum dari Akib cucu kakek Awing. Cucu Oh, kakek kakek Awing di Awing. Makassar. Akib Mutar dari Makassar ada juga. Iya. Waduh, berarti ini penonton kita bener-bener ngejubel malam ini ya. Cucunya kakek Awing. Cucunya kakek Awing. Oh, dari Makassar ini ya. Dari Makassar. Dari Masih saudaranya Ratu Yuliana. Ratu Yuliana, saudaranya Ratu Elizabeth. Ya. Sekarang dia aktif loh di dia medsos, dia kayak Apa? metik-metik-metik Oh, kayak metik-metik. Emang itu, Buah-buahan. Iya. memang kita apapun yang bisa kita manfaatin. Dia kerjaannya tuh dia dari pagi sampai siang sampai sore Apa kerjanya? itu masak kagak, nyuci kagak, TikTok mulu. Pokoknya buat Yuliana, istri setia dari Papa Aru. Papa Aru, Tapi luar biasa. pokoknya abang doain dari sini biar pada sehat juga. Amin ya Allah. Juga Amin. buat Linda, Polinda yang sedang Linda, berkarya di sinetron yang sekarang alhamdulillah udah banyak, udah puluhan cerita, judulnya Menikahi Tuan Muda Antp, tayang jam 4 ya? Jam 4:30. 4:30, mudah-mudahan saya doain, Baba Abang doain ya. Mudah-mudahan sinetronnya panjang. Amin. Ya, buat Linda, sukses selalu, panjang umur, berkah selamat. Amin ya Allah. Dari siapa Alia? Dari Mantap Sukses, katanya mau nanya Bang Ocit, motivasi hidup apa Abang Begini. apa Bang gitu. Motivasi hidup. Ya, motivasi hidup sekarang kita supaya hidup kita bisa sehat, kita harus punya pikiran yang bening, jangan sirik, ya, jangan pidik, jangan jahil, jangan dengki, jangan ambisi. Kira-kira gitu. Mudah-mudahan dengan siriknya kita buangin, jahil dengkinya kita buangin, mudah-mudahan hidup kita bersih. Setelah hidup kita bersih, dia juga jangan ambisi, mudah-mudahan niat kita terlaksana. Amin ya Allah. Dan jangan lupa kewajiban jangan sampai ditinggal. Mengerjakan sholat, ya, kita beramal soleh, berbuat baik sama orang. Mudah-mudahan motivasi hidup yang tadi Bang Ocit utarakan bisa dipakai buat teman dan sahabat di mana saja berada dah. Pokoknya malam ini di Ocit Ubur-Ubur sambil kita bamen-bamen Bandung Bampak ting tung ting plang. Lanjut lagi Neng. Dari siapa Lanjut ya? dari Umdi, katanya sukses selalu kata dia. Umdi. Umdi. Ada lagunya tuh. Apa? Umdi, Umdi, Umi. Umdi. Umi itu Umi. Oh Umi. Iya. Umi ya. Iya ya. Lanjut masih Siapa asik Alia? Bol, asik Bol. Dari Tenang aja. Masmu katanya gurih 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 kata dia. Dari Masmu. Masmu. Gurih gurih Gurih, gurih gurih gurih. Udah kayak makan. Gurih gurih Masmu. Berarti gurih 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 ya. Gurih gurih ya. Iya. Dari siapa lagi Alia? Dari Wayang Wesei katanya Bang Zaki Demong sesat bang kata dia. Oh gitu. Bang Jaki Demong kata tersesat. Oh gitu. Lupa nanya kali ya Bang Jaki Demong Lupa. ya? Ah, mungkin sesuai dengan lagu kali. Sesuai dengan lagu. Bagaimana Iya. lagunya? Lupa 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 lagi kuncinya. Lupa kuncinya tuh. Lupa. Iya, kunci 12 jadi kunci 8. Kira-kira gitu dah. Pokoknya mungkin buat teman dan sahabat, Bang Ucit sih nggak komen kepada teman-teman yang sekarang berkarya. Doanya pokoknya kita positive thinking aja dah. Kita pokoknya diri kita harus bersih. Ya walaupun teman-teman yang begitu mudah-mudahan bisa kita tegur. Kalau emang kagak bisa emang mungkin udah ngebandel kali ya. Udah begono dah. Yang penting kita jangan sirik dengan cita-cita orang dah. Ya, kira-kira begitu dah. Maksudnya ngerti kan? Ini nih ngerti. Ngerti. Agak. Ah, Sony Wako kedua. Lanjut lagi, Bul. Ini dari Komando Black. Encang Babe hadir. Oh. Komando Black, Encang Babe hadir. Iya, hadir kembali. Ini dari Yuliana. Ini Yul. Ratu Elizabeth. Iya. Orang Gandari. Cakep apa tuh katanya? Sukses selalu juga buat adekku Linda. Oh my my. Oh my my. Berarti oh my my masih panjang. Kalau oh good day pendek 13. Itu oh mama itu termasuk jargonnya Polinda di Tuan Muda ya. Tuan Muda oh my my. Oh my. Iya. Gitu. Saudaranya Mai itu saudaranya Mai Mai, satu Mariani, dua Mariati, tiga Linda. Jadi oh Itu mau Mai. Iya. Dia Ratu Jaya ya. Ini dari Rami Ramdhani. Bang Jaki ajakin collab tuh Bang Ocit gitu. Bang Jaki Demong ajakin collab. Dia nggak pakai collab, udah collab deh sekarang dia. Kalau nggak collab, kolak kayaknya gitu. Pokoknya teman kita sekarang lagi berkarya nih di salah satu sinetron. Judulnya Satu Atap Lima Keluarga. Oh. Produksi MNC TV, ngegantiin Mat Kriwil. Mudah-mudahan ratingnya tambah bagus. Amin. Ya. Panjang juga. Doa yang terbaik aja, Bul, sama Amin. temen nih, Bul. Amin, amin. Pokoknya walaupun kita gimana-gimana, doa sih tetap yang terbaik. Doa. Sebab kalau kebaikan kita tanam, mudah-mudahan jadi baik. Kalau keburukan kita tanam, mudah-mudahan tumbuh juga jadi buruk ya teman-teman. Nah, hidup kita yang sekarang lagi sehat walafiat, karena apa? Sifat kita ini bersih, jernih gitu kan. Kayak kertas HPS. Ya kan? Kalau lu kan kertas udah burak, banyak coretan. Coretan utang. Langsung aja. Ini dari, Bamen-bamen Bandung babak ting tung ting plang. Dari Juragan Madun 03 lagi. Ya. Kangen sama blaem-blaem Cang. Oh iya. Cintaku blaem blaem, cintaku blaem blaem, cintaku blaem blaem. Iya, Nyanyi dulu. Oke. Dari siapa lagi Alia? Dari Muhammad Dandi, katanya Cang, madu kalau dibawa pulang ke rumah kira-kira berantem nggak ya katanya. Madu kalau dibawa pulang kira-kira berantem nggak? Tergantung madunya. Madunya madu yang manis apa madu yang pahit? Saya kurang paham. Kalau yang manis, Kalau yang manis ini madunya. ini madunya. Iya. Madu apa? Ini namanya madu bajaka. Nih nama madu manis. Enggak, kalau dibawa pulang ngedomelin. Nggak diomelin. Iya. Kalau madu yang satu lagi Diomelin. Itu bukan madu. apa? Di madu. Oh, di madu. Iya. Kan ada lagunya. Jangan-jangan cemburu buta, jangan-jangan cemburu. Nah, kalau tidak ada bukti nyata. Enakan banget lu gue nyanyiin terus. Lu nyanyi dong bos saya sekali, Bul. Aduh. Lu aduh, Soalnya ini saya lagi kurang begitu, suara saya kurang. Tadi kan lu baru minum madu bajaka gitu. Nih, Bang, dari lagi Rizky Kaswara. Apa tuh katanya? Bang Ocit, Jakarta Iya. Timur hadir Bang Ocit. Rizky Kasmara, iya. Dari Guru Baik ke Bekasi, salam dari Cirebon. Si. Woi, Orang Cirebon. Orang Cirebon apa kabare? Kabare, apa kabar Cirebon? Baik, baik. Baik. Dari Black 09. Oh, Black 09. iya. Lanjut. Dari YouTube Premium. Assalamualaikum Bang Ocit. Waalaikumsalam. Wah, dari siapa lagi Alia? Dari Rama Kocoy, katanya hadir Cang katanya. Rama Kocoy. Rama Kocoy. Saudaranya Rama Koplak. Saudara ada satu lagi saudaranya Koplak. Apa? Kupluk. Ada lagi saudara Kupluk. Apa? Cooper. Cooper. Iya. Saudara Cooper apa lagi? Koplek. Dari siapa lagi Alia? Dari Juragan Madu 03 lagi nih, saya selalu Kang berkah setiap rezekinya dan selalu di dalam lindungannya. Amin ya Allah ya Rob. Lanjut. Lanjut lagi dari Yuliana. Yuliana lagi nih, sehat selalu juga buat keluarga besar Makassar. Katanya salam kangen ya Bang Ocit buat Kak Tobo, Kak Tiar, Kak Hidin katanya. Kak Tobo, Kak Tiar, Kak Hidin. Kakak-kakak semua tuh yang Iya, dari kakak. Makassar. Pokoknya Kak Tobo, Kak Tiar, Kak Hidin. Kak Tobo. Iya Kak Tobo. Pokoknya itu daerah-daerah apa Makassar sono. Keluarganya besar kakek Awing ya. Kakek Awing almarhum. Ya, almarhum. Ini malam juga lagu udah lagi pada nongkrong juga, Bul. Wow. Lagi pada apa sih ngelihat kita lagi pada mau komen-komen Kapan-kapan ntar kita ke Makassar. ke Makassar. Oke. Makassar itu Jakarta Timur gitu. Itu namanya Kampung Makassar. Nggak mau Makassar ya? Iya. Masih ada lagi, Neng? Masih banyak malam Banyak, ini? banyak, Banyak bener. banyak. Subhanallah. Cakep deh. Langsung lanjut. Dari YouTube Premium, katanya ke Bekasi ada apa sih? Oh, ke Bekasi. Ini ada madu bajaka sih. Pokoknya langsung aja yang mau order, langsung aja di Nabawi Herbal Official. Nabawi Herbal Official. Nah, kalau penyakit kita jangan sampai terlalu parah. Parah. Pokoknya ini minum madu ini nih. Madu Bajaka Official. Nah, juga buat teman dan sahabat, apalagi buat keluarga besar dari Bapak Sarman Jedong. Ini Itu ada orang terkaya di kampung Bojong itu Sari. orang paling terkaya di kampung Bojong Sari. Itu nama kecilnya Bang Emon Mamora. Waduh, nama itu nama kecilnya. Iya, Nama mudanya, nama gedenya lagi? Mamora. Mamora. Nama tuanya? Mamora. Nama kecil yang lebih kecil lagi. Nama kecil lagi. Mamodar. Lanjut. Apa? Masih lanjut lagi? Banyak. Dari siapa lagi Alia? Dari siapa lagi nih? Dari Sandy DPL 02, dia nanya nih katanya, madunya berapa itu satu botol Cak? Oh, Nah, dia nanyain ada Begini, kalau memang nanya masalah madu, ini langsung aja di mana, Boy? Di Nabawi Herbal Official. Nah, Nabawi Herbal Official itu ada Instagramnya. Mungkin yang lebih danta lagi, lebih apa namanya? Aktual. Lebih aktual lagi beritanya, langsung aja ke situ tuh. Ya, Bang Ocit cuman mau promosiin. Karena mudah-mudahan yang pada promosi ini hari laris manis Tanjung Kimpul dah. Dagangnya habis. Duitnya kumpul, kira-kira gitu. Siapa lagi Alia? Dari Belerak Sempal. Belarak. Belarak Sempal Belarak katanya. sampel. Belarak Sempal. Belarak Sempal. Selamat malam Bang, semoga saya selalu diberi rezeki yang melimpah. Amin ya Rob. Lanjut lagi dari Apip Arifin, katanya assalamualaikum Cang, semoga sehat-sehat terus ya, Mat Krewil makin belagedut dah, katanya salam hangat dari teman penyemangat ubur-ubur Ciamis. Orang Ciamis, Ciamis, Apip Arifin Ciamis. Katanya Oke. Mas Krewil makin belagedut. Dan siapa lagi Alia? Berarti panas-panas hujan gerimis. Artinya? Panas-panas hujan gerimis ya. Jadi dari Ciamis. Lanjut dong. Aduh. Minum dulu. Oke. Mau aja minum dulu. Silakan. Minum. Dari 19172 ACH Faisal. Apa tuh? Faisal. Bang, salam dari orang rumah. Gitu ya. Salam kembali buat orang kembali. rumah. Ini dari Doni Chandra. Doni Chandra, iya Bang? Cang, bilang Neng Alia jangan liatin Bang Bul mulu, ntar sawan. Iya, gue juga tadi baru ngomong begitu, ngeliatin timbul mulu, ntar lama-lama sawan bangke lagi. Iya, bukan apa-apa timbul mukanya ngerenyek dia. Udah kayak TV hitam putih. Tapi kalau buat Neng apa namanya? Neng kekasih pujaan hatinya, wah dia udah kayak pangeran. Pangeran Kodok. Pangeran Kodok. Langsung dari Ini dari Rama Kocoy lagi. Rama Kocoy, apa tuh? Sehat-sehat ya, Ciang. Gitu. Iya, sehat kembali, Ciang. Lanjut dari mana? Ini dari Mama Baox. Mama Baox. Assalamualaikum Bang Ocit. Pengen denger pantun atau gitu. Oh, pantun. Oh, iya. Buat apa berkain batik kalau tidak dengan coraknya? Betul. Buat apa berisi cantik kalau tidak dengan akhlak? Makanya gue kasih tahu nih buat teman dan sahabat, kalau nyari bini ya, nyari pujaan hati biar jelek asal cakep. Paling enak. Dulu Ya, biar apa? jelek asal cakep. Biar jelek asal cakep. Apa tuh? itu? Nah, Biar jelek asal cakep. Biar jelek asal cakep. Kan aneh kan? Iya. Kok cari jodoh biar jelek asal cakep? Biar jelek orangnya tapi cakep akhlak dan budinya. Ya gak? Tapi biar kalau cari jodoh biar miskin asal kaya. Biar miskin. Maksudnya apa tuh, Bang? Biar miskin orangnya tapi kaya hati. Ya, Ali, ya. Ya, dia orang kaya dong. Amin. Kaya semuanya, kaya hatinya, kaya orangnya, baik hatinya, gitu. Jangan buruk orang kayak lu. Pantun, silakan. Cakep. Belum. Belum. Bil dipetik. Talalalalalalalang. Emang banyak ya nona anak perawan. Tararararararam. Cuma Neng Alia yang paling cantik. Wah. Aneh, Cakep. Coba langsung. Itu kalau menurut gua Apa? itu pantunannya gua nilai 2,1. 2,1. Bukan 90. Paling enak ya nona ke balik papan. Teroreroreroreng. Tuh begitu. Balik papan ya nona ke pinggir kali. Reroreroreroreng. Punya jodoh ya nona harus yang mapan. Reroreroreroreng. Mudah-mudahan ya nona ke pinggir kali. Coba kalian punya pantun nggak? Pantun gue. Ayo deh. Buah kue nih si mana Buah lagi? kue nih ya nona si mana lagi. Tararararararang. Dipetik Bang Imin ya Nona dibawa kabur. Dipetik Bang Imin ya Nona dibawa kabur. Tararararararang. Di sini kita ketemu lagi. Di sini kita ya Nona ketemu lagi. Teroreroreroreng. Tentunya di live streaming ubur-ubur. Oh. Tentunya di live streaming Ocit ubur-ubur. Teroreroreroreng. Asik. Ternyata Ali bisa- Minum kopi ya Nona, mana gulanya? Teroreroreroreng. Diaduk-aduk sampai air bening airnya. Teroreroreroreng. Kalau mandi ya Nona pakailah gayung. Teroreroreroreng. Pakai gayung ya Nona memakai anduk. Itu pantunnya kemana aja itu? Tahu, tahu, tahu. Pokoknya malam ini kita apa ya, dengan suka dan cita, dengan suka cita, tau gak lo? Suka cita, paham gak, Mas, ya? Dengan riang gembira ya kita bacain dengan ikhlas dan ridho. Amin. Ya, mudah-mudahan malam ini kita doain biar pada berkah selamat, Amin ya Allah. biar banyak rezekinya teman-teman, pokoknya berkah dunia akhirat. Lanjut lagi, Neng, dari mana? Siapa, Masih ya? banyak. Dari Adul Diana, eh Agul Diana, Bang Ocit kalau ada film Maija pengen main lagi gak katanya? Kalau ada film Maijah mau main lagi nggak? Mau sih, mau bener. Tapi karena pemainnya udah banyak pada pulang kampung alias pulang ke Sukabumi, alias udah jadi tanah sekarang. Mudah-mudahan Pak Haji Jojon husnul khotimah, Cinta Muin husnul khotimah, terus Hamid apa Urip Arpan juga husnul khotimah semua. Ada teman-teman yang udah pada pulang kampung, yang udah dipanggil Maha Kuasa. Apa lagi, Ali, ya? Dari Muhammad Rizwan Muharram, katanya madunya asli dan rasanya endul, Cang harus cobain katanya. Oh, yang dari mana tuh? Dari Muhammad Rizwan Muharram. Muharram. Muhammad Ridwan Rizwan Muharram. Muharram. Katanya madunya asli dan rasanya endul, Cang harus nyobain katanya. Oh, rasanya endul, Endul, harus harus nyobain. nyobain. Nggak percaya. Ini gue harus nyobain juga. Nyobain. Dong. Nyobain dong. Harus. Jadi, kita coba dulu. Ini madu Bajakah. Ini sebelum kita penyakit kita parah, Bang Ocit juga mau coba nih tuh. Ya, madu Bajakah, akar Bajakah Kalimantan. Tuh, minum dulu, dituangin. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Paling enak ya Nona minum madu. Minum madu. Madu Bajakah. Iya, Bajakah. Bagaimana, Bang Ocit, rasanya? Tuh. Pergi haji ya Nona ke tanah Mekah. Teroreroreroreng. Kok ke tanah Mekah sih? Tanah suci. Tanah suci. Iya. Oke. Bagaimana rasanya? Hah? Rasanya gimana? Rasanya benar-benar mantul. Mantul. Alias mantap betul. Alias ke Bekasi. Apa? Begitu diminum rasanya benar-benar asik banget sih. Penyakit yang pada di sini nih rontok semua. Penyakit hati yang nggak baik rontok. Rambut rontok. Dia dulu itu mah. Ah, dasar kucing garong. Ayo Ali, apa lagi, Ali, ya? Dari YouTube Premium katanya salam dari Subang semua katanya. Dari, Dari Subang. Subang. Dari Subang. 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 Dari Subang tuh nyampe juga ya. Subang. Nih dari sahabat kita, Siapa itu? dari Bang Bang Ayung. Ayung Dut Dutan. Oh, Bang Ayung Dut Dutan. Apa tuh katanya dari Kata dia? Cilebut Barat Bojong Jengkol hadir ya, Bang, berkah buat semuanya pokoknya mah. Amin ya Amin. Allah. Bang Bang Ayung. Bang Ayung. Ini adalah manajemen kita, termasuk produser kita juga. Wah, luar biasa. Dia lagi memantau dia. Memantau ya. Walaupun dia nggak kemari, tetap gaji dikirimin kita di sini. Amin amin. Karena memang apa yang sekarang kita kerja ini malam, kita bukan sembarangan ngobrol doang, tetap transferan kita dikirimin. Mantap. Iya, dari PH Perona. Kan belum turun. Bukan dari RT Ayung. Tapi makasih juga buat Neng Putri. Ini salah satu apa yang tadi di Madu Bajakah melalui Instagramnya apa, Ai? Nabawi Herbal Official. Nabawi Herbal Official. Nah, buat Neng Putri pokoknya nih buat Madu Bajaka udah kita promoin habis-habisan malam ini. Luar biasa, Boy. Luar biasa, udah banyak yang pada komen. Pokoknya mudah-mudahan biar pada laris manis dah. Amin ya Allah. Ya, penyakitnya biar pada sembuh semua. Amin. Amin. Ya, dagangannya biar laris juga. Lanjut lagi dari Dari Dewa ini Dewa Amor. Dewa Cior TV. Oh. Salam dari Medan. Oh, dari Medan. Apa kabar Medan? Pokoknya sehat selalu buat warga Medan dah. Dari Rama Kocoy. Salam Kang kata gitu. Salam kembali Rama Kocoy. Cakep. Dari Pari-Pari, Assalamualaikum Bang Ocit, sehat selalu buat Bang Ocit keluarga. Amin ya Allah. Ini saya Jaya di Bojongkulur, salam kompak selalu Pojok 01 Bojongkulur. Oh, Bojongkulur. Di situ ada Ustadz Ombi, juga udah ada Ustadz Ahmad, juga udah ada Ustadz Abdullah, nggak ketinggalan juga Ustadz Abe Gibran. Itu wilayahnya di wilayah Bojongkulur. Sebelah tiang sana namanya Bapak Lurah Udin. Nah, sebelahnya lagi Bapak Lurah Erik. Ini masih banyak banget Abang. Kayaknya kita bacain ini kali semuanya ya. Bacain dulu semuanya Pak Bures. Ayo. Dari Yusuf Junior, Bang Ocit udah gurih-gurih nyoy belum ya? Nah, udah gurih-gurih dah. Lanjut. Siapa ya, Alia? Dari Itmen, Pangandaran hadir, sehat selalu Bang Ocit. Pangandaran hadir. Kita Oke. baca terus ayo. Dari Indra Eka Rianto, hadir Bang Ocit, kapan nih Nyai bisa hadir di Konyol Kongkow sambil ngebanyol? Oh, Nyai di Kesabet Channel. Nyai Sabrina. Oke, Nyai Sabrina. Siapa lagi, Alia? Dari Nur Alamsyah, salam dari Rawabelong, Kampung Sipitung hadir, Pasar Kembang dan sekitarnya belam-belam Bang Ocit. Oh, Rawabelong Pasar Kembang. Bang Iya. Nur. Bang Nur, pokoknya salam kenal deh. Siapa lagi Alia? Dari Anonymous, katanya mantap Kang, lanjutkan. Oh, mantap, lanjutkan. Siapa lagi? Dari Dua Kiort TV, salam dari Kota Medan Kang. Oh, yang tadi. Iya. Medan. Salam kembali. Ini dari Belarak Sempal, salam dari Jawa Tengah Bang. Kata gitu. Belarak Sempal. Sempal. Iya. Asal jangan salah nyebut loh. Kita belarak sempak lagi. Belarak Sempal. Dari Jawa Tengah dia. Jawa Tengah, iya. Terus Sama Kocoy, salam buat Ane dong. Oh, salam buat Ane dong. Salam Dari kembali. Rama, Bang Rama, Belarak Sempal, pokoknya biar sehat aja Bang Rama. Gudedai pokoknya dah. Ini dari Yusuf Junior, kasih gurih-gurihnya dulu dong Bang. Dikit. Buat Yusuf Junior, pokoknya gurih-gurih nyoy. Dari Jestia. Jesti. Jesti. Assalamualaikum, salam kenal dari Bogor, orang Bogor. STA. Dari Katsu Staro. Munaro Bang Ocit. Munaro. Dari siapa lagi Alia? Dari Dom 29, Persija Dai, doain biar hari ini Persija menang Bang Ocit, salam The Jackmania Gandul. Bodoh. Sekarang Persija lagi main. Saya juga alhamdulillah salah satu penggemar Jackmania. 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 Dari siapa lagi Alia? Dari Adi Busole, Assalamualaikum Bang Ocit, salam dari Kelapa 2 Depok. Kelapa 2 Depok. Orang Depok ya? Iya. Ini Iya. dari YouTube Premium. Sehat terus ya Bang semua. Ya, semoga Covid ini cepat hilang, susah cari kerja Bang. Malam itu live gak lagi gitu. Oh, mudah-mudahan malam minggu kita bisa live streaming lagi. Insya Allah doain aja. Siap, lanjut. Dari Katsu taruh lagi nyanyi Munaro Bang Ocit. Oke, yuk kita nyanyi yuk. Ayo. Yuk. Kamu dulu, Bul. Abang Ocit dulu. Oke, musiknya dulu. Di saat aku melihatmu, teroret. Di saat aku mengenalmu, teroreng. Dan kini ku tahu namamu, ternyata namamu Munaro, Munaro. Beli madu bajaka, mantep mantep mantep. Rasanya gurih-gurih enyoy, madu bajaka. Oke. Kita dibayar sama dia masalahnya. Oh, siapa Alia? Dari YouTube Premium lagi nih, Bang, kapan-kapan undang wali band, Bang? Oh. Kapan suruh undang wali band? Kata suruh undang wali band. Wali band. Adanya bukan wali band. Adanya apa? Wali Banon. Wali band. Aduh. Iya, mudah-mudahan dah, kenapa kagak? Manjada wajada. Arti. Ya, pokoknya siapa yang bersungguh-sungguh pasti bakal berhasil. Niat kita mudah-mudahan di sini yang mana mau taruh endosan saya persilahkan, gak apa-apa. Betul. Wah, baik dari makanan, Minuman. dari minuman, pokoknya salah satu yang bermanfaat yang mungkin abang, empok, teman, sahabat, dipersilakan di sini nanti bisa menghubungi nomor yang ada di mana nih, kita kasih tahu. Cuman di bawah ada nomornya? Ada di Ada di sini nih. HNK Cloud. HNK Cloud. Nah, ini mau naruh endosan baik berupa makanan atau minuman atau berupa yang lain, langsung aja nih bisa menghubungi HNK Cloud. Cloud. Pokoknya ditunggu gurih-gurih nyoy. Langsung. Siapa lagi, Alia? Dari Min Yongi katanya giveaway dong Bang Ocit. Katanya giveaway. Minta giveaway. Minta Oh, giveaway. giveaway. Oke, nanti kita siapin. Pokoknya nanti teman-teman yang di giveaway pada nongkrong bareng, nongkrong sampai selesai, kita siapin giveaway. Siapa lagi, Alia? Dari Harry NQ katanya assalamualaikum Bali hadir. Wih, Bali. Bali. Harry NQ. NQ. Bali hadir. Pokoknya salam kembali buat Bali kita, teman kita di Bali nih. Wah, teman kita banyak nih dari Bali, dari Medan, dari Subang, dari Kerawang, Makassar. dari Cikampek, Makassar. Pokoknya malam ini makasih banyak dah udah pada nongkrong, udah pada nongol di Ocit Ubur-Ubur. Siapa lagi, Alia? Dari Min Yongi lagi nih, salam dari Bandung. Bandung? Bandung hadir. Bandung. Lanjut lagi dari Unizon Matias katanya cakep. Oh, cakep juga dah. Dari Faza Syaugi, assalamualaikum Bukit Tinggi hadir Bang Ocit. Bukit Bapak Tinggi Ocit. juga Luar hadir. biasa ya. Luar biasa. Lanjut. Dari Arif Dian, assalamualaikum Bang, salam sari Cilacap Bang. Oh, Cilacap juga hadir. Semua teman-teman hadir. Lanjut dari Dari Rama Koce lagi. Iya, Rama Koce. He doang ya. Oke. Dari Sueb Muhammad. Sueb Muhammad ya, Kasih pantun Bang Ocit buat warga Pasar Minggu. Pasar Minggu. Iya. Oke, kita kasih pantun deh ya. Apa? Jalan-jalan ke Pasar Minggu. Jalan-jalan ke Jangan pasar. lupa beli buahan. Artinya Kalau kita menunggu, tunggu aja di bawah pohon buahan. Kenapa? Kira kan gitu. benar, benar. Nah, Benar. pokoknya orang Pasar Minggu, gurih-gurih, nyoy. Ini dari Katsu Taro lagi. Burung emprit terbang ke sawah. Halo Bang Ocit, mantep banget dah. Kata burung emprit terbang ke sawah. Bang Ocit mantep banget ya. Oh gitu ya. Mantep banget dah. Pokoknya naik sepeda. Naik sepeda kemana? Iya. Salam kenal dah. Iya. Dari Gondo Winoto. Gondo. Malam Bang Ocit, sehat selalu Bang. Mampir ah kapan-kapan. Gondo Winoto. Gondo Winoto. Itu adanya di wilayah Keong. Keong. Sebelah PT Kongwan itu dia. Ya, Bang Gondo Winoto ini salah satu teman kita di STM Sudirman yang baru aja kehilangan istrinya. Istrinya telah tiada. Jadi aku kalau memang istri nggak udah tiada, ingat lagu Bang Haji Rhoma Irama. Oh, gimana, Bang? Kalau sudah tiada baru terasa itu. Tapi buat Bang Gondo, mudah-mudahan tetap tegar menjalani hidup apa adanya. Ya, mudah-mudahan istri tercinta kita doain mudah-mudahan husnul khotimah. Anak-anak yang ditinggalkan diberi kesabaran dan ketabahan ya dalam menjalani hidup. Kira-kira begitu ya, Bul. Dan yang menempuh hidup baru buat Timbul saya doain mudah-mudahan dikasih kelancaran ya, Bul. Oke, Bul. Lihat hahu aja, Bul. Pokoknya malam ini kita langsung disponsori oleh Madu Bajaka Gure-Gure Nyoy. Ini kalau misalnya pengantin baru kalau pakai madu bajaka kira-kira topcer apa kagak ya? Kalau pengantin baru, sebab ini kan sebelum penyakitnya parah. Lu sebelum parah, lu belum minum aja lu otak udah parah. Nah, sebelum parah minum ini. Jadi otak lu nggak parah-parah banget. Waduh. Ini tau gak ini? Ini di apa namanya? Diambilnya nih perpaduan dari akar bajaka Kalimantan. Ini kalau di Kalimantan, akar bajaka itu fenomenal, tahu? Terkenal. Kalau kata kita kesohor, kalau kata aku tuh bilang itu akar bajaka. Itu bisa nyembuhin kelenjar getah bening juga tuh, Abang. Insya Allah mudah-mudahan sih kalau kita pengen lebih jelasnya langsung aja kemana, Ai? Ke Nabawi Herbal Official. Nabawi Herbal Official. Official. Gitu. Lanjut aja, Nang. Masih banyak lagi. Babat, yuk. Bapak dari Gedang Gaming katanya Munaroh Bang Ocit datang prepet prepet prepet. Oh, Babat. Lanjut Langsung. lagi dari Bang Den. Bang, doain Persija menang dah. Salam dari Amin, Kranji, amin. Bekasi katanya. Oh, oke Bang Den. Lanjut. Dari Sarman katanya absen aja dah baru pulang bos katanya. Oke, absen juga Bang Sarman, Bang Jedong, Bang Jidong. Alias Bang Emon Mamorai. Lanjut. Dari Sherly Amalia nih. Assalamualaikum Brunei Darussalam hadir lagi. Salam sehat selalu katanya. Oh, Brunei. Brunei Darussalam. Iya, Brunei. Brunei. Iya, Brunei. Nanti tanggal 2 mau beruntus. Lanjut lagi, lanjut lagi. Dari Kempot 06, Bang Ocit angka dari 1 sampai 36 yang paling bagus angka berapa katanya? Dari 1 sampai 26, 36. 1 sampai 36, angka yang bagus angka berapa? Iya. Angka 0. Kok angka 0? Bab kita lahir dari 0. Lahir dari lahir seorang ibu. Lahir dari 0 dan kita balik ke 0. Akhirnya kita dari mulai lahir ke alam dunia, nanti bakal kembali lagi ke alam dunia. Dari 0 ke 0. Maksudnya ngerti nggak? Ngerti nggak? Agak. Ah, gue juga gak ngerti. Angka yang bagus itu adalah angka 7. Hah? Angka yang paling bagus itu adalah angka 7. Kenapa nggak 7? Kurang percaya? Tanya sama Ronaldo. Mas siapa? Cristiano Ronaldo. Iya, betul. Ini dari Katsuro Taro. Tadi Kang Togel apa sih? Oke, lanjut. Malah kayak opi kumis gue dah gitu. Apaan? Kata malah kayak opi kumis gue dah. Siapa itu? Dasar Katsutaro. Oh, Katsutaro. Ini dari Anggi 57, Sherly Brunei Curug Bula kali. Anggi. Oh, Shirley Brunei Curug Bula kali maksudnya Orang gitu. Bula kali orang gitu ya? Bula kali, Oh, orang oke. keramat ganceng. Oh, gitu. Lanjut lagi dari Andi Sam. Bang Ucup salah pakai kerudung. Oh, Andi Sam. Kita salam dari pakai kerudung. Oke, jadi salam kembali. Salah. Salam 10 jari. Dari Bab kalau salam 4 jari, ini bukan salam. Apa? Jadi ada yang kembar kayak Engkong Haji. Iya. Langsung dari siapa lagi Ali ya? Dari Blarak Sempal lagi nih. Salam dari Jawa Tengah. Apa nih? Alas Roban, Limpung Kota. Waduh. Camping. Salam dari Alas Roban. Subhanallah, Jawa Jawa Tengah ya. Salam kembali dah. Pokoknya malam ini kita memang banyak banget penonton yang pada hadir nih. Lanjut lagi, Bul. Masih banyak. Siapa Masih lagi, banyak. Dari Juan Van Major. Bang, adik aku Arifin ultah pengen diucapin nama abang sama Neng di sana katanya. Arifin. Siapa namanya? Arifin ultah pengen diucap Arifin Arifin Ulta yang sedang berulang tahun. Kita doain mudah-mudahan biar dikasih kesehatan, Amin. biar dikasih panjang umur, Amin. diberikan rezeki yang barokah. Amin, ya Pokoknya Allah. dimudahkan cita-citanya, dimudahkan mencari rezekinya dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya berkah dunia akhirat, begitu aja ucapan dari Bang Ocit Obor-obor. Dari Roni Maulana, Assalamualaikum Cong Ocit, sehat selalu, sukses selalu, Mampang Jaksel, Nyimak Cang. Oh, Mampang Jaksel. Oke, siap. Lanjut. Dari YouTube Premium lagi. Bang, ada pantun nih, ritik-ritik bunyi hujan, salak di atas batu. Cakep. Wajah cantik bukan ukuran tapi alat yang nomor satu. Betul. Wah. Luar biasa, 100 buat Bang YouTube Premium. Pokoknya setitik 2 koma. Apa? Artinya, Alia cantik siapa yang punya? iya. Yang Iya, gak? punya Papi Ocit. Nah, Dari Eja Zaman, nah, warga Duren Sawit nyimak terus Cang. Eza Zaman ini yang punya nasi, Oh, nasi uduk, bukan nasi apa? Ay? Kebuli. nasi kebuli. Ini dari Komando Error. Komandan Error. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang kesayanganku, Abang Ocit ubur-ubur yang gurih. Gurih nyoy hadir selalu support dari Tegal. Tegal, oke Tegal. Makasih banyak. Bang Tegal. Langsung dari Eja Zaman lagi. Eza Zaman. Sehat selalu, berkah dunia akhirat. Wes Bang Eza Zaman. Siapa Alia? Nah teman-teman nih kita kasih tahu Bang Eza Zaman nih. Madu Bajakah nih yang pada mau pesen langsung aja di mana Ay? Di Instagram Nabawi Herbal Official. Nabawi Herbal Official Instagramnya. Langsung. Dari Kucrut Gaming 212 katanya Assalamualaikum Bang Ocit kata dia. Waalaikumsalam. Salam. Lanjut lagi dari Eza Zaman, miss you Cang katanya. Miss you. Miss you, tangga miss you. Tahu, miss you itu saudara tisu. Miss you artinya kangen ya. Oh kangen, oh kangen. Sama-sama kita juga pada kangen. Kalau you kangen dengan I, bawa nasi kebuli. Bangsa dua, Nampak. Nampak. dua nampak. Isinya beda, satu kambing, dua ayam. Ayam kampung. Ayam kampung. Pokoknya ini salah satu teman kita zaman yang usahanya bergerak di bidang kuliner. Kuliner. Nasi kebuli. Lokasinya di mana itu, Bang? Lokasinya daerah Kalimalang. Oh, deket. Deket banget. Langsung dari Dari Kucrut Gaming 212 lagi nih, Bang Ocit, selamat malam Bang. Maaf baru nongol. Tuh yang baju biru siapa, Kang? Ini yang baju biru adalah tukang blau dulunya. Iya, agak tukang blau, tukang cucur. Iya, tukang cucur. Ini namanya seniman juga. Ini pelaku seni juga yang sekarang sudah merambah ke dunia sinetron. Sinetron. Iya, alhamdulillah. Kemarin baru syuting dia bersama produsernya siapa namanya? Bang Iip. Bang Iip, saudara dunia kebalik ya. Kamu di situ main juga? Alhamdulillah. Pemain utama. Bikinin kopi. Oh, berarti pembantu dong. Rong tang berarti dong. Bikinin kopi. PU kan? Bikinin kopi. PU berarti. Rong utama kan? Bukan. Nggak ngagul nih. Hebat. Dalam Bang Ocit mau ngopi. Ketepul kopi satu. Saya bikinin. Dua. Arya mau kopi. Iya, namanya itu PU. Apa? Dia peran utama. Peran utama sinetron. Ya kalau di sini bukan PU. Apa? Pembantu utama lu. Siapa lagi Alia? Dari Kasim Official itu Bang Masih Ocit. banyak. Masih banyak. Masih banyak. Lanjut. Dari Kasim Official itu Bang Ocit kok udah nggak di TV. Terus dan madunya enak gak itu? Gak pahit kata dia gitu. Madunya enak gak tuh kata dia gitu. Madunya enak nggak pahit. Pokoknya langsung aja kalau memang mau pesen langsung di mana, Buy? Di Nabawi Herbal. Nabawi Official. Herbal Official. Langsung aja ke situ, Bang. Pokoknya mantep dah. Yang penting rasanya gurih-gurih, nyoy. Tenang. Seru ini. Siapa lagi Alia? Dari Bang John Rawamangun hadir Bang katanya. Rawamangun ya, oke, lanjut. Dari Jasan Munadi katanya assalamualaikum mantep abang kita Bang Ocit ubur-ubur semoga sukses. Amin ya Allah ya Rob. Makasih doanya saudaraku. Dari David Tumurang, Tumurang. Oh, David Tumorang. Mau ngapain ya? Mau ngapain? Kita mau ngapain lah? Kagak tahu juga mau ngapain ya di situ. Nah, Ini dari kata taruh lagi, Bojong Kulon vs Bojong Ngeret dah. Oh, Bojong Kulur, Bojong Ngeret. Renget. Oh, Bojong Renget. Oh iya. Lanjut. Ini dari Anggi 57. Semangat terus buat Bang Ucup. Semangat, semangat, semangat. Sehat selalu dari kita grup Koman pimpinan Banon Waliudin. Oh, Banon Waliudin. Grup band. Good band. Home band. Pimpinan Bang Benen. Bang Benen. Katanya Bang Anggi lagi request Bang Ucup live gambang ada suruh. Oh, suruh live Siapa gambang itu? request. Anggi. Dari Anggi tadi dari ini. Anggi ya. Yang tadi yang pimpin apa? Dangdut dangdut apa? Band ya? Bandnya Banon. Oh, boleh, boleh, boleh. Kalau gampang nanti kita bakal adain. Mudah-mudahan aja yang pada naro endosan banyak nih untuk besok malam. Amin. Langsung hubungin di HNK Klot. Plot. Ini dari Nur Alamsa ada pantun nih buat yang Alia. Silakan, silakan. Pergi ke Cipaku beli jamu, Cakep, minum jamu pakai gula Jawa. cakep. Aku begitu mencintaimu, Cakep. mencintaimu seperti jiwa. Weh. Seperti jiwa sepenuh. Hitam Oh, sepenuh jiwa dari rawa. hitam-hitam si buah manggis. Artinya Nya satu dimakan hiu. Kalau emang kamu pintar bahasa Inggris, apa itu artinya I love you? Apa artinya? Nggak tahu. Emang artinya apa sih I love you, Bang? I love you itu artinya aku benci kamu. Bukan aku cinta kamu. Ah, sembarangan lu cinta sama gua, emang lu bolehnya homo. Ngaco lu. Langsung Dari siapa Alia? dari Dari Dani Damanik katanya Bang Ocit Munaroh mana katanya. Munaro sekarang lagi istirahat dulu. Karena dia memang sekarang udah ada pengganti kekasih pujian hatinya. Namanya Munarwan. Dari siapa lagi Alia? Dari Kang Kemut katanya assalamualaikum Tasikmalaya Jawa Barat hadir katanya. Tasikmalaya. Hadir. Dari siapa lagi Alia? Dari Alif Muhammad selamat malam dari Salatiga Bang Ocit sukses dan sehat selalu. Salatiga. Sebelahnya tuh salah empat. Nah, lu kemarin lu sebelah salah. Coba salah. Iya, Salatiga. Lagi Alia masih banyak kali ya? Masih banyak dari Banyak, Fadli. banyak nih. Banyak, masih banyak. Subhanallah. Dari Fadli Rifai, salam Bang dari Meruya Selatan hadir katanya. Orang Meruya. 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 Cakep. Dari Adi Kusnadi, Surabaya hadir katanya. Oh, Surabaya hadir. Dari Kang Kemot lagi nih, Assalamualaikum Tasikmalaya hadir. Bang Ocit ajakin Bang Jakinya dong biar seru. Oh, Bang Jaki. Bang Jaki. Ini sebelahnya saudara Bang Jaki. Ya, Bang. Bang siapa? Daki. Yang di badan. Iya, Daki. Yang udah nempel. Ih. Ini udah masih banyak komen yang malam ini kita bacain ya Bang Mega. Belum sih, baca. Masih banyak. Ada Babat dikit lagi. nih. Dari Kang Kemot nyanyi lagu Bang Haji Bang Ocit, Bang Haji yang juga aslinya Tasikmalaya, kebetulan sekampung juga sama dan nama kampung saya Soneta, katanya Sodong Negara Tasikmalaya. Minta lagu, nyanyi lagu Bang Haji katanya. Oh, lagu ini aja kalau nggak salah. Apa? Lagu lama, Lagu lama. Patah Hati. Patah. Baru kini aku alami betapa sakitnya patah hati. Ah, Kita ya badan mengapa begini? Asik. Lanjut. Ini dari Anton Budi. Badan lu ngapa begini sekarang? Badan lu ngapa begini? Gue tanya. Lanjut dari Anton Budi. Kang Ocit hadir Halim. Adem kembali. Ya, Adin. Ini dari Adik Kusnadi. Masih banyak nih. Banyak. Masih banyak? Mangap. Oh, mangap. Mantap. Ini dari Cecep Teddy Wayudin, Serigala Malam. Serigala Malam. Tetap Siap. semangat terus Bang Ocit. Semangat terus. Semangat. Gue selalu mendukungmu setiap live Bang. Gue salam. Amin. Dari Cianjur. Terima kasih warga Cianjur Cipanas, apa namanya? Cecep Teddy Wahyudin. Cecep Teddy Wahyudin. Hari nahaturkeun Cecep, pokoknya salam kenal Ocit ubur-ubur. Ya gak? Bau banget tuh sih. Terus, Lanjut. siapa lihat? Dari Anton Budi, kok ngapa Bang Zaki bisa dipanggil Zaki Demong? Katanya. Oh, itu nama samaran. Demongnya tuh Bang Ocit namain. Demong. Demong. Iya. Demong tuh apa? Demong namanya Dom. Demong aja nama Demong. nama panggilan. Siapa lihat? Dari Dija Chan TV channel, Assalamualaikum, good luck always Om Ocit dan semoga sehat selalu dan Amin. rezekinya dilancarkan. Amin ya Allah, amin ya Rob. Lanjut. Dari Roni Maulana, Cang izin boleh ke kalau mau ziarah ke almarhum Babe Haji Niring dan keluarga. Boleh, saudaraku boleh. Lanjut. Dari Chandra Winata 15, Assalamualaikum Bang, anak desa hadir Karawang. Oh. Anak desa hadir. Anak Karawang. desa dari Karawang hadir, Chandra ya. Dari Fen Dica, halo Bang, katanya halo Bang. Halo juga. Dari Samak Brook 82 Timur Tengah, Bahrain hadir. Moga selalu diberikan kesehatan terus buat semuanya. Di Bahrain hadir juga ini. Bahrain. Iya, alhamdulillah berkah dah. Dari Bahrain Timur Tengah. Iya, lanjut. Dari Susu Sasetan Rawalumbu Bekasi hadir Bang. Oh. Ada susu sasetan. Iya, saset maksudnya. Iya. Tapi kalau ini bukan sasetan. Apa? Temennya saset. Set deh, set deh. Set, set. Set, set. Nah. Lanjut dari Vindica lagi nih, salam dari Banyuwangi. Banyuwangi, ya salam juga buat Tajirian yang ada di wilayah Bintaro, teman kita yang rumahnya atau rumah orang tuanya di daerah Banyuwangi. Lanjut. Dari Latif Alatas, Bang Ocit maaf baru hadir saudaraku. Latif. Salam dari Bekasi. Katanya. Wih, Latif Alatas ini adalah Apa? salah satu manajemen dari Mama Dede. Iya, buat Bang Latif, saudara kita. Pokoknya doanya biar para sehat selalu. Amin, ya Allah. Walaupun malam ini baru nongol alias nontot kayak kira gitu. Ya gak? Lanjut. Lanjut Bang. Dari Nur Alamsa, Assalamualaikum, Cang, kapan silaturahmi ke Rawablong, tempat Iya. Bang Banjar, tanggal si Pitung. Oh gitu, silaturahmi. Ya, insya Allah mudah-mudahan ya, panjang umur. Ini dari Abdullah Dulo. Hmm? Senggol-senggol kita nih Cang, dari kemari ada RWKC, RW Tito, RT Rahman, RT Timbul, RT Herman, monitor Bang bareng-bareng. Wah, buat Bang Dulo, di situ ada RW kita, RWKC, terus ada RT Timbul, RT Herman. Pokoknya yang pernah nongkrong di situ, ada di pinggir setu lagi pada bakar ikan. Ngopi reng, Ngopi reng. alias ngopi bareng. Ya, gimana? Gimana langsung? Ega? Nah, pokoknya buat teman dan sahabat, malam ini makasih banyak udah pada komen-komen. Yang udah pada komennya dan kita bacain ataupun yang belum pada dibacain, kita mohon Mohon maaf karena waktunya udah terbatas. Malam ini nanti kita komen-komen lagi di waktu dan jam yang sama. Pokoknya kita kasih waktu, kita kasih juga infonya. Juga teman-teman yang alhamdulillah yang udah hadir, kita ngucapin banyak-banyak terima kasih ya. Dan kita makasih buat Madu Bajakah juga Buat ya. Madu Bajakah yang malam ini kita disponsori. Mudah-mudahan Madu Bajakah yang mau pesan langsung aja kemana, Ai? Nabawi Herbal Official. Nah, begitu aja. Makasih banyak semua. Bang Timbul juga makasih banyak. Makasih. Alia juga makasih Makasih. Banyak. Juga teman dan sahabat di Ocit Ubur-Ubur yang malam ini pada nongol Betul. alias nonton, makasih banyak udah pada komen semua. Doanya biar sehat, Amin. panjang umur, Amin. berkah dunia akhirat. Amin. Begitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.